Conoce al perro más viejo del mundo, quien compartió su vida con nosotros por 29 sorprendentes años. Su dieta, basada en alimentos frescos y naturales, fue clave para su longevidad y bienestar. El amor incondicional y la compañía constante de su familia nutrieron su espíritu y cuerpo. Sus paseos diarios por la naturaleza le mantuvieron activo y conectado con el mundo. La atención veterinaria preventiva fue esencial para detectar y tratar a tiempo cualquier complicación. Su legado nos enseña sobre el amor, el cuidado y el compromiso necesarios para una vida plena. Síguenos para otro gran dato.